L'été est déjà là. Les dernières fleurs de printemps terminent leur cycle. La terre est craquelée ici et là. L'argile du jardin, en couches affleurantes, éparses, est comme une peau desséchée qui se fendillerait. Le jardin, ouvert sur la campagne, est le prolongement d'un dedans, ou est-ce l'inverse? Vieille ferme ou vieille femme, qui m'enseigne le partage, avec nombre d'animaux et d'insectes, blaireaux, chauves-souris, frelons, chevêchettes et autres non désirés de l'habitat humain. On cohabite, on se laisse enseigner les mœurs de nos colocataires. Ce matin, dans l'antre de lumière, ainsi dénommé un petit espace de travail assimilable à une serre, je germine, je végétalise, et j'écho, soma, scrute ce que le corps peut encore me révéler. Ce regard intérieur, et ces sensations aussi, abstraites ou sans image le plus souvent, peuvent me révéler des choses pas moins épatantes qu'une loupe de botaniste. Je voyage, trouve un chemin, me propose des explorations et tente des formulations pour d'autres avenirs désirables, ou pour d'autres à venir. Écoute, lenteur, à l'affût d'une, peut-être, sensation fraîche. Les pistes sont multiples. J'avance en aveugle dans les profondeurs du somatique. On éprouve l'épaisseur, mais la puissance imaginative. Je regagne le jardin. Les promenades me sont proscrites en ce moment, les allergisants m'irritent au point de ne supporter que la fraîcheur de l'ombre entre quatre murs. Mais ça ne dure pas. J'apprends là aussi, au jardin. Je fais des diagnostics. J'envisage le meilleur et le pire parfois, quand le temps n'est pas à la fête. Au loin, des collines boisées, et au-delà, en un point où mon regard ne peut me porter, la crête et une ligne montagneuse. Les Pyrénées nous donnent des indices sur la météo à venir. Tant de sentiers arpentés ou de parcours aventureux, de rencontres aussi, chevreuils, sangliers, lézards verts, salamandres, muscaries, gueules de loup, loriots. D'autres données de nos inventaires méritent de ne pas être ébruitées. C'est une manière de préservation. J'ai beaucoup appris à la fréquentation de ce paysage. Petite vallée couchée au centre de l'Occitanie. Elle n'est ni grandiose, ni touristique, et porte l'empreinte de la modestie des corps au travail. Je deviens le territoire où je réside. Une continuité s'installe au fil des saisons, entre le corps et l'environnement. Relation symbiotique. J'écho, soma, sonde. L'immensité des horizons du sentir. L'immensité dans un mètre carré de terre fertile. La frugalité est à approfondir. Je divague, je fais des vaguelettes, pense à l'enfance, à ce que nous pourrions transmettre. Je fais ma part. Ici, là et tout autour en est l'expression, et ses prolongements aussi. Exposition, signature et performance. Mais je me trouve encore entravée par des siècles de domination, du grand, du beau, de l'exception, du pouvoir et de ses débâcles.